Fika ku nos tambe por. Tur esnan ku ta na Haiti ta bibando liber awor i nos mester por logra esei pa Kòrsou. Nos mester por logra libertat, igualdat, fraternidat tur kaminda na Kòrsou. Tula mi amigu di kurason, konta ku mi pa kualke lucha. Tiu, Lucha, lucha Tula, nos mester lucha huntu, sin Mi rol agreshon. ta Tula, mi ta e protagonista, e protagonista di e obra musical teatral aki. Mi tin e rol Maximo, esun cu ta cu ta hoofdrol di e obra. Ya, Tula ta un homber sabí, un homber religioso, un homber inteligente y un homber cu a bringa hopi pa Kòrsou. Dus pa mi ta un honor sigur pa por pa por carga e rol aki. A mira cu tabata tin un rol tambe di e mama di Tula cu tabata hunga un rol den kico Tula ta eherce. Ki bo por conta nos di esaki? Sí, mi tabatin un mama cu ta hopi preocupa. Pa pa e lucha ku mi ta bay hiba pasobra e sa e konsekuensianan di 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 kual por a mira tambe Tula en bida real a pèrdè su kabes ta su kabes ta mester a kita afó dus ya pa pa mustra ku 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 tòg tabatin tabatin algun preokupashon di hey mi ta komprondé Tula ku bo ke bay hiba e lucha aki pa pa nos tur por ta liber pero tene na kuenta riba e konsekuensianan anto Anto esei tabata e ròl di mi mama, anto ya, Chel Tilly Doran el a hasi, el a hasi super bon trabou. Nos no ta yora mas. Shon grandi lo no laga nos sigui pasa malu. Laga nos resa, e mes ta haña su kastigu. Hòmber abusador, sigui! Djis sigui! Mi no tin miedu ni di abo ni di bon shon! Djis sigui! Al final Tula a paga e prijs mas caro, si. Korekto, Tula Tula a paga e prijs mas karu huntu ku su otro kompañeronan ku tambe tabata den lucha huntu kuné pa por logra libertat. Nan a mata Tula i e final tambe por a mira den e obra, por a eksperensi'é. Anto mi ta mi ta spera ku tur hendenan ku a ku a presensi'é kaba i tur esnan ku lo bai sigui presensi'é den e dianan aki por sali ku ku e mensahe ku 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 e musical teatral aki tin pa tin pa duna tur e hóbennan i adultonan ku presensi'é. E mensahe ta trasendesé e tempu, generashonnan, di lokual ta fraternidat, igualdat, como tambe libertad. E ta resona den nos hubentud awendia. Un rato pasa nan a puntra si hendenan ta sinti nan mes liber y e muchanan tur a grita no, el a shock mi. Korekto, korekto. Esei ta, esei ta ègt debidamente e e mensahe ku nos kier a trese. Paso e tempunan aya no ta tin, nan no por a, e katibunan no por a sali bai bai otro pais, nan no por a, nan no por a biba liber, nan no por a hasi lokual nan ta haña ta bon manera nos tin. Nos tin un freedom awor aki. Pero mentalmente nos ta nos ta liber, nos ta nos ta liber mentalmente y esey ta e mensahe cu nos ta trece na na final, anto e publico e publico a a hañele paso nan a contesta no y esey ta un pregunta pa nos haci mesora tambe den nos hubentudnan y con nos ta ban traha riba esey. E resona mi tambe cu bo ta haci comparacion cu na final e e yunan na final ta bandona hogar y ta bay riba nan mes y e mayornan tin cu laga los eventualmente. E tema di e islanan mes ku ta dentro di Reino, dentro di un kas di un mama, pero na final nan no ta liber kompleto. Nan ta outónomo kisas den e Reino, nan ta outónomo dentro di e hogar di e mayornan, pero nan no por sali. Korekto. Bunita ta, bunita ta kon nos ta sigui mira ku e e historia aki por tabata un historia di shen, shen sinkuenta aña pasá, pero e kosnan ta keda ta keda ripití. Kosnan ta keda ripití. E si e situashon di bida ta kambia, kosnan ta mehorá, pero e mesun kosnan ta keda ripití. I kada un di e mensahenan ku nos a trese den e obra aki tambe ta kosnan ku bo por bin mira bèk aki den binti binti kuater ku ainda ta sosodiendo kisas djis den un esena un tiki diferente.